Мехкахой, Дала ди дика долда шун, Дала маьрша леладолда шун. 23 февраля вай мохк бохабаь, вай мохк, вай къам Сибрех дихьа ди да. Хала ди да. Цудухьа из ди ловзараш деш а, топаш кхувсаш а, хьоалчагӀаш деш а, из ца дича бакъахьа хеташ, оаха решени яьй укх чу совет тайпо. ХӀана аьлча, хала ди ма дий вай даьша цу хана диар, хала мехка положени ма дий вай, мохк бохабаь Сибрех ма дихьарий вай аргда цу дийнахьа. Вай сакъердаш дола хӀамаш цу дийнахьа ца дича, хьоалчагӀаш ца дича бакъахьа дар, иштта шуга дӀахо бича бакъахьа хеташ, укх чу мел вахачо дехар да шуга. Ма де долар уж хьоалчагӀаш а, герз кхувсаш дола хӀама а, цу дийнахьа ма де долар аьнна. Шоай вӀаштӀехьадоале, ва могаш вар, дӀа вай комплекс, мемориальный комплексе цу дийнахьа, 23 февраля хьадаьхке, хьаахке, ше вар мохк хьаба беза, хӀана аьлча вай къаман хӀама да шоана вай леладер. Вай къаман хӀама да, вай къаман тӀабена бала ба из, цу дийнахьа вай бувца безаш бар. ДуӀа деш, цига де дезаш дола хӀама де, вӀашагӀкъастаргда вай, мохк дукха хьатӀа ме боагӀа, хьаӀой тӀехбоалаш, трасса юхе мел лелачарна, хьалбоагӀачарна, ӀобоагӀачарна, дера ераш бе доккха, лоархӀаш шоай тӀабена бала, лоархӀаш къам да, иштта да аьнна, моттаргда, наха ховргда, кхыча къаман наха ховргда вай къам барт долга, де дезар хьаде ховш долга, грамотно долга.